በዛሬ ቪዲዮ ቱቶሪያል ይዤላችሁ የቀረብኩት ለሰባተኛ ክፍል የሚሆን የጀነራል ሳይንስ ትምህርት ነው። በዛሬ ሌሰናችን ዩኒት 1 ቤዚክ ኮንሰፕትስ ኦፍ ሳይንስ የሚለውን የመጀመሪያ ፓርት ስለ nature of science and its branch ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። So in today's lesson we'll define science. Science ምን ማለት እንደሆነ እንገልጻለን። Distinguish between the indigenous science and conventional science. ስለዚህ በአገር በቀል ሳይንስ እና ኮንቬንሽናል ሳይንስ ማለት ይሄ ዘመናዊ ወይም ደግሞ የተለመደውን ሳይንስ ልዩነቱ መለየት ማለት ነው። Describe the main branches of science and explain their relationship. ዋና ዋና የሳይንስ ቅርንጫፎችን እንገልጻለን እና የነዚህን ግንኙነት እናብራራለን ማለት ነው። Relate how science and technology affect one's beliefs, practices and ways of thinking. ምን ማለት ነው? ሳይንስ እና ቴክኖሎጂ በአንድ ሰው እምነት፣ ልምዶችን እንዲሁም የአስተሳሰብ መንገዶች እንዴት ተጽዕኖ እንደሚያሳድሩ እናያለን ማለት ነው። Appreciate the contributions of outstanding Ethiopian scientists to science and technology. ስለዚህ እነዚህ ድንቅ ኢትዮጵያውያን ሳይንቲስቶች ያበረከቱት አስተዋጽኦም እንገልጻለን እንዲሁም እንድታደንቁ የተወሰኑ እናያለን ማለት ነው። And then finally we'll discuss the importance of ethical disciplines in scientific investigations. ይሄ ማለት በሳይንስ ውስጥ የስነ ምግባር ትምህርቶችን አስፈላጊነት እናያለን ማለት ነው። Before going to the video, please subscribe to this channel, leave your comment, like and share for more videos like this one. Let's go, we are going to the video. So as an introduction, the word science comes from the Latin word scientia, which means knowledge. But science is not just about having knowledge. So science የሚለው ቃል ከላቲን ሳይንቲያ የመጣ ሲሆን ትርጉሙም ዕውቀት ማለት ነው። So ሳይንስ ግን ዕውቀት ስለማግኘት ብቻ አይደለም። So what is science? Science is the study of the physical and natural world. ሳይንስ ማለት የአካላዊና ተፈጥሯዊ የዓለም ጥናት ማለት ነው። Science provides an ordered way of learning about the nature of things based on observation and evidence. So science በማስረጃ ላይ ተመስርተን ስለ ነገሮች ምንነት የመማሪያ መንገድ የሚያቀርብ ማለት ነው። Through science we explore our environment, gather knowledge and develop ideas that help us interpret and explain what we see. So በሳይንስ ምክንያት አካባቢያችንን እንቀኛለን፣ ዕውቀትን እንሰበስባለን፣ እንዲሁም የምናየው ለመተርጎምና ለማስረዳት የሚረዱን ሐሳቦች እናዳብራለን ማለት ነው። Science can be indigenous or conventional. ሳይንስ አገር በቀል ወይም ይሄ ዘመናዊ ወይም የተለመደ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። Indigenous science is a process by which indigenous people build their empirical knowledge of their natural environment. So basically ይሄ ማለት የአገር ውስጥ ተወላጅ የራሳቸውን ሳይንስ የሚገነቡበት ሂደት ነው ማለት ነው። It is knowledge based on the social, physical and spiritual understandings. So ይህ የሳይንስ ዕውቀት በማህበራዊና በመንፈሳዊ ግንዛቤዎች ላይ የተመሰረተ ነው ማለት ነው። Conventional science. So this is the system of knowledge which relies on certain laws that have been established through the application of scientific method to phenomena in the world around us. So conventional ስንል ይሄ የተለመደ ሳይንስ ወይም ደግሞ ዘመናዊ ሳይንስ ማለታችን ነው። ይሄ ሳይንስ በዕውቀት ላይ የተመሰረተ የዕውቀትና የህግ ስርዓት ነው ማለት ነው።
let us compare indigenous and conventional science. Indigenous science incorporates local people's knowledge and indigenous perspectives. ስለዚህ ምን ማለት ነው? የአካባቢውን ሰዎች ዕውቀትና የአገሬው ተወላጅ አመለካከቶችን የሚያካትት ነው ማለት ነው። ስለዚህ it incorporates local people's knowledge and indigenous perspectives ማለት የአካባቢው ሰዎች ዕውቀትና የአገሬው ተወላጅ አመለካከቶችን የሚያካትት ሳይንስ ነው ማለት ነው። whereas conventional science ስንል ደግሞ approaches are commonly recognized as western science. so ይሄ ማለት የነዚህ የኮንቬንሽናል ሳይንስ አቀራረብ በተለምዶ እንደ ምዕራባዊ ሳይንስ ይታወቃሉ ማለት ነው። so why do you learn indigenous knowledge in science? ለምንድነው እነዚህ የአገር በቀል ዕውቀት ሳይንስ ውስጥ የምንማረው የሚለው እናያለን ማለት ነው። so there are two main reasons to include indigenous knowledge in the science. ስለዚህ ሁለት ምክንያቶች አሉ እነዚህን የአገር በቀል ዕውቀቶችን ሳይንስ ውስጥ የምንማርበት ምክንያት ማለት ነው። and these are to increase the awareness of original culture and identity. ስለዚህ መጀመሪያው የራሳችን ባህልና ማንነት ግንዛቤን ለማሳደግ ነው። and the second is to integrate indigenous knowledge with western science. ሁለተኛው ደግሞ አገር በቀል ዕውቀት ከምዕራቡ ሳይንስ ወይም ከተለመደው ሳይንስ ጋር ለማዋሃድ ስለሚጠቅመን ማለት ነው። እነዚህ ምክንያቶች ናቸው ይሄን የአገር በቀል ዕውቀትን በሳይንስ ውስጥ እንድንማር ምክንያቶች የሆኑት ማለት ነው። so science has two major categories and these are natural science and social science. so science በሁለት ይመደባል። የመጀመሪያው ናቹራል ሳይንስ ይባላል፣ ሁለተኛው ደግሞ ሶሻል ሳይንስ ይባላል። ስለዚህ ሳይንስ በሁለት ይከፈላል። አንዱ ናቹራል ሳይንስ and the other is social science ማለት ነው። so now let us see the first branch of science, which is natural science. so natural science is the study of nature and natural laws. ስለዚህ ናቹራል ሳይንስ የተፈጥሮና የተፈጥሮ ህግጋትን የሚያጠና የሳይንስ ብራንች ነው ወይም ቅርንጫፍ ነው ማለት ነው። it includes fields such as chemistry, biology and physics. ስለዚህ እንደ ኬሚስትሪ፣ ባዮሎጂ እና ፊዚክስ ያሉ መስኮች የሚያካትት ነው ማለት ነው። so natural science has three branches ማለት ነው። chemistry, biology and physics. So now we'll see the definition of each of these fields. Biology is the branch of natural science which studies about living things. What ስላለው ነገር የሚያጠና የናቹራል ሳይንስ branch. So chemistry is a branch of natural science which deals with the properties, composition, structure and transformation of substance. ስለዚህ የንጥረ ነገሮችን ባህሪያት፣ ቅንብር፣ መዋቅርና ለውጥ የሚያጠና የሳይንስ ብራንች ኬሚስትሪ ይባላል። ስለዚህ ኬሚስትሪ ማለት የንጥረ ነገሮችን ባህሪያት፣ ቅንብር፣ መዋቅርና ለውጥ የሚያጠና የሳይንስ ብራንች ነው ማለት ነው። Physics is the study of the nature of matter, energy and their interactions. So basically ተፈጥሮን የሚያጠና የሳይንስ ብራንች ነው ማለት ነው። እና የነዚህ የማተር እና የኢነርጂ ማለትም ጉልበትን መስተጋብርም የሚያጠና የሳይንስ ክፍል ነው ማለት ነው። Alright, now there is no clear boundary between different branches of natural sciences. ስለዚህ በተለያዩ ቅርንጫፎች መካከል ግልጽ የሆነ የሚለያያቸው ማለት ነው ነገር የለም። ምን ማለት ነው? There are regions of overlap between the disciplines or
knowledge of natural science overlaps with each other ስለዚህ ምን ማለት ነው የተፈጥሮ ሳይንስ ዕውቀት ከእያንዳንዳቸው ጋር ይደራረባል ማለት ነው ስለዚህ ምን ማለት ነው interrelated ናቸው ማለት ነው so እነዚህ natural science disciplines overlap ያደርጋሉ ወይም they are interrelated ናቸው እንላለን ይሄ ማለት ለምሳሌ አሁን አንድ ሰብጀክት የሁለት ወይም ከዛ በላይ knowledgeዎች overlap ሊያደርጉ ይችላሉ ለምሳሌ physical science or physical chemistry ብናይ it's a combination of chemistry and physics so physical science or physical chemistry የኬሚስትሪ እና የፊዚክስ ዕውቀት የሚያጠና ማለት ነው so physical chemistry is the study of the properties of materials and their interactions ስለዚህ እዚህ ጋር እንደምታዩት አሁን ይሄ overlap አለ ማለት overlap ወይም ደግሞ they are interrelated ማለት ምን ማለት ነው ይሄ physical chemistry የሚባለው subject ወይም discipline የኬሚስትሪ ዕውቀትም የፊዚክስ ዕውቀትም ኮምባይን የሚያደርግ አንድ ላይ የሚያመጣ የሳይንስ ብራንች ነው ማለት ነው ስለዚህ overlap ስንል የሁለቱም ናውሌጆች ኢንተርሪሌት የሚያገናኝ እንደማለት ነው so በዛ መልኩ እንድትረዱት ማለት ነው another example of this overlap between the disciplines of natural science is biophysics biophysics is a combination of biology and physics so biophysics ምንለው biology እና physicsን የሚያጠና ሁለቱንም የሚያጠና የሳይንስ ዲሲፕሊን ነው ማለት ነው and it is the study of physical phenomena and physical processes in living things on scales spanning molecules cells tissues and organisms ማለት ባጭሩ ህይወት ባላቸው ፍጥረታት ውስጥ የአካላዊ ክስተቶችና አካላዊ ሂደቶችን የሚያጠና የሳይንስ ክፍል ነው ማለት ነው ስለዚህ ኦቨርላፑ በባዮሎጂ እና ፊዚክስ ይሆናል ማለት ነው ወይም ኢንተርሪሌትድ የሆኑት ሁለቱም ሰብጀክቶች ናቸው ማለት ነው ባዮፊዚክስ ስንል ሁለቱንም ዲሲፕሊኖች ያጣመረ የሳይንስ ብራንች ነው ማለት ነው another overlap is biochemistry so biochemistry is a combination of biology and chemistry so biochemistry ስንል ደግሞ የባዮሎጂ እና የኬሚስትሪ ጥምረት ማለት ነው it is the branch of science that explores the chemical processes within and related to living organisms and it involves the study of chemical reactions in living things ህይወት ያላቸው ፍጥረታት ጋር ያሉትን ኬሚካላዊ ሂደቶች የሚመረምር የሳይንስ ዘርፍ ነው ይሄ ማለት ከነዚህ ህይወት ካላቸው ፍጥረታት ጋር የተያዙ ኬሚካል ወይም የኬሚካል ጥናትን የሚያካትት የሳይንስ ዘርፍ biochemistry ይባላል ማለት ነው so this is very important so now let us see the relationship between some fields of natural science ቀደም እንዳልነው these fields of natural sciences overlap ያደርጋሉ ብለናል ወይም they are interrelated ብለናል ስለዚህ ለምሳሌ ይሄ የባዮሎጂ ፊልድ ከሆነ it overlaps with physics አይደል so ይሄ this represents biophysics ምን ማለት ነው biophysics is simply a field that combines the knowledge of biology and physics ማለት ነው የፊዚክስ እና የባዮሎጂ ዕውቀት ጥምር ማለት ነው ወይም የሁለቱንም ሳብጀክቶች የሚያካትት
ሳይንስ ፊልድ ነው ማለት ነው። ሌላስ if we take this chemistry with biology ስለዚህ ይሄ ፊልድ ደግሞ ምን ይባላል? ባዮኬሚስትሪ ይባላል ማለት ነው። ባዮኬሚስትሪ ማለት ደግሞ የባዮሎጂ እና የኬሚስትሪ ኮምቢኔሽን ማለት ምን ማለት ነው? ሁለቱንም ፊልዶች ወይም ዲሲፕሊኖች ያካተተ ማለት ነው። የባዮሎጂ እና የኬሚስትሪ ማለት ነው። and then last but not least is this field ይሄ ፊልድ ደግሞ ፊዚካል ኬሚስትሪ ይባላል ማለት ነው። ፊዚካል ኬሚስትሪ ስንል የፊዚክስ እና የኬሚስትሪ ኮምቢኔሽን ነው ማለት ነው። የሁለቱም አይነት ትምህርቶች ጥምር ማለት ነው። ሁለቱንም የሚያጠና የሳይንስ ብራንች ፊዚካል ኬሚስትሪ እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ፊልዶች ማለትም የናቹራል ሳይንስ ፊልዶች they are interrelated or their knowledge overlaps እንላለን ማለት ነው። Science and technology. So technology is the use of scientific knowledge to help human beings work either and live better or simply putting scientific knowledge into practice. So technology የምንለው የሰውን ልጅ ስራውን በቀላሉ እንዲሰራና የተሻለ ሁኔታ ወይም አኗኗር እንዲኖር ሳይንሳዊ ዕውቀትን መጠቀም ማለት ነው። ወይም በቀላሉ ሳይንሳዊ ዕውቀትን ወደ ተግባር ሲቀየር ማለት ነው ቴክኖሎጂ። okay putting scientific knowledge into practice ማለት ሳይንሳዊ ዕውቀትን ወደ ተግባር ሲቀየር ማለት ነው። ስለዚህ ቴክኖሎጂ በዚህ መልኩ ዲፋይን ይደረጋል ማለት ነው። So technology includes the use of materials, tools, techniques and source of power to make life easier, more pleasant and work more productive. So ይሄ ማለት ህይወትን ቀላል የበለጠ አስደሳችና የበለጠ ውጤታማ ለማድረግ ቁሳቁሶችን፣ መሳሪያዎችን፣ ቴክኒኮችን፣ የኃይል ምንጮችን መጠቀም ያጠቃልላል ማለት ነው። ስለዚህ ቴክኖሎጂ እነዚህ ሁሉም ያጠቃልላል ማለት ነው። products of technology የቴክኖሎጂ ውጤቶች እንደማለት ነው። so things like automobiles, TV sets, radio, bulb, microchips, computer, airplane, home tools or appliances are the products of technology. ስለዚህ እንደነ አውቶሞቢሎች፣ የቴሌቪዥን እቃዎች፣ ራዲዮ፣ አምፖል፣ ማይክሮቺፕስ፣ ኮምፒውተር፣ አውሮፕላን፣ የቤት እቃዎች እነዚህ ሁሉም የቴክኖሎጂ ውጤቶች ናቸው ማለት ነው። A person who studies technology is called a technologist. ቴክኖሎጂን የሚያጠና ሰው ቴክኖሎጂስት ይባላል። Technologists apply science and mathematical knowledge and skills to produce a very useful tool. Okay? So ይሄ ማለት ቴክኖሎጂስት ማለት ቴክኖሎጂን የሚያጠና ሰው ብለናል። ስለዚህ እነዚህ ቴክኖሎጂስት በጣም ጠቃሚ መሳሪያ ለማምረት የሳይንስ እና የሂሳብን ዕውቀት እና ክህሎቶችን ይተገብራሉ ማለት ነው ወይም ይጠቀማሉ ማለት ነው። So relationship of science and technology. So ይሄ ፊገር ወይም ይሄ ፒክቸር የሚያሳየው ሳይንስ እና ቴክኖሎጂ ሪሌትድ እንደሆኑ፣ ስለዚህ የሳይንሳዊ ዕውቀትን ተጠቅመን ወደ ተግባር ሲቀየር ቴክኖሎጂ እንደምንለው እና እነዚህ ቴክኖሎጂዎች ደግሞ ህይወትን ቀላል፣ የበለጠ አስደሳች እና የበለጠ ውጤታማ ለማድረግ የሚጠቅም እንደሆነ ቅድም አይተናል። ይሄ ፒክቸር የሚያሳየው የነዚህ የሁለቱም ሪሌሽንሺፕ ለማሳየት ነው የተጠቀመበት ማለት ነው። Science and technology is integrally connected, but they are different fields driven by different concepts and processes. ስለዚህ ቅድም እንዳልነው ሳይንስ እና ቴክኖሎጂ ሙሉ ለሙሉ የተገናኙ ናቸው። ነገር ግን በተለያየ ጽንሰ ሐሳቦችና ሂደቶች የሚመሩ የተለያዩ መስኮች ናቸው ማለት ነው።
ሶ ይሄ ማለት ቅድም እንዳልነው ሳይንስና ቴክኖሎጂ ሙሉ ለሙሉ የተገናኙ እንደሆኑ አይተናል ቅድም። ነገር ግን እዚህ ጋር ልብ ማለት ያለባችሁ ምንድነው እነዚህ ማለትም ሳይንስና ቴክኖሎጂ በተለያዩ ጽንሰ ሐሳቦችና ሂደቶች የሚመሩ የተለያዩ መስኮች መሆናቸው ነው ማለት ነው። Now let's see the difference between science and technology ማለት ነው። So science generates knowledge for its own sake in order to propose and test explanations. ሳይንስ ምንለው ማብራሪያዎችን ለማቅረብና ለመሞከር ለራሱ ዕውቀትን ያመነጫል። ሳይንስ uses technology to generate knowledge. So ሳይንስ ዕውቀትን ለማመንጨት ቴክኖሎጂን ይጠቀማል ማለት ነው። Okay? On the other hand, technology develops human-made solutions to real-world problems. So ቴክኖሎጂ በበኩሉ ለጋዱ ዓለም ችግሮች የሰው ሰራሽን መፍትሄ ወይ መፍትሄዎችን ያዘጋጃል ማለት ነው። Technology also uses scientific knowledge to generate solutions. ቴክኖሎጂ መፍትሄዎችን ለመፍጠር ሳይንሳዊ ዕውቀትን ይጠቀማል ማለት ነው። ቅድም እንዳልነው ሳይንስ ግን ቴክኖሎጂን በመጠቀም ዕውቀትን ያመነጫል። whereas ቴክኖሎጂ ግን መፍትሄዎችን ለመፍጠር ሳይንሳዊ ዕውቀትን ይጠቀማል ማለት ነው። Now let us discuss the use of science and technology for the society. ስለዚህ ለማህበረሰቡ የሚያበረክቱት ጥቅም ማለት ነው። ስለዚህ science and technology plays an important role in our daily life, and this include science and technology በዕለት ተዕለት ህይወታችን ውስጥ ትልቅ ሚና የሚጫወቱ ሲሆን ከነዚህም መካከል አንዱ and this include first production of new materials of desirable properties and qualities to satisfy social needs. Okay? So ይሄ ማለት ማህበራዊ ፍላጎቶችን ለማሟላት አዳዲስ ተፈላጊ የሆኑ ምርቶችን ማምረት አንዱ የሳይንስና ቴክኖሎጂ ሚና ነው ማለት ነው። Second role is that they play an important role in agriculture. በግብርና ውስጥ ሚና አላቸው ማለት ነው። In the production of medicines and drugs. የተለያዩ መድኃኒቶችን ማምረት። In environment and population control. አካባቢንና የህዝብ ብዛት ለመቆጣጠር። In construction industry. በኮንስትራክሽን ኢንዱስትሪም ሚና አላቸው። And in manufacturing various products such as cosmetics. እነዚህ የመዋቢያ ማለት ነው። Textiles, ጨርቃጨርቅ፣ dyes, ቀለም፣ soaps and detergents, ሳሙናና እነዚህ ላርጎ የምንላቸው እነዚህን ለማምረት ትልቅ ሚና አላቸው ማለት ነው። Plastics, rubber, ስለዚህ ጎማ፣ ፕላስቲክ እነዚህም ሲመረቱ የነዚህ ሚና ከፍተኛ ነው ማለት ነው። ሌላም a variety of metals, non-metals, ስለዚህ ብረት፣ እነዚህ ብረት ያልሆኑ alcoholic beverages, የአልኮል መጠጦች፣ dry cells, ባትሪ ድንጋይ and car batteries, የመኪና ባትሪዎች እነዚህን ለማምረት ትልቅ ሚና ይጫወታሉ ማለት ነው። ስለዚህ ሳይንስና ቴክኖሎጂ በጣም ጠቃሚ ናቸው ማለት ነው። So first let us define what a scientist is. ሳይንቲስት ምን ማለት እንደሆነ ዲፋይን እናድርግ። So a scientist is someone who systematically gathers and uses research and evidence to make hypotheses and test them to gain and share understanding and knowledge.
ሳይንቲስት ምንለው ስልታዊ በሆነ መንገድ ማስረጃንና ምርምርን የሚሰበስብና የሚጠቀም መላምቶችን ማለትም ሃይፖቴሲስ ለማቅረብ ወይም የሚያቀርብ እና እነዚህም ደግሞ ቴስት የሚያደርግ ወይም የሚፈትሽ እንዲሁም ግንዛቤና ዕውቀትን የሚያገኝና የሚያካፍል ሰው ሳይንቲስት እንለዋለን ማለት ነው። So now we'll see some of the world and Ethiopian scientists and their contributions ማለት ነው። አንዳንድ የዓለምና የኢትዮጵያን ሳይንቲስቶችና እነሱ ያበረከቱት አስተዋጽኦ አሁን አንድ በአንድ እንዘረዝራለን ማለት ነው። So the first scientist that we are going to see is Marie Curie. So Marie Curie won the Nobel Prize for the discovery of the elements polonium and radium. Marie Curie የኖቤል ሽልማት አሸንፋለች። ያሸነፈችውም ፖሎኒየም እና ራዲየም የሚባሉ ንጥረ ነገሮችን ስላገኘች ማለት ነው። Isaac Newton discovered the laws of motion and law of gravity. Isaac Newton የእንቅስቃሴና የስበት ህጎችን ያገኘ ሳይንቲስት ነው። Michael Faraday discovered the generation of electricity from magnets, and he built the first dynamo. Michael Faraday ኤሌክትሪሲቲን ከማግኔቲዝም ማግኘት እንደሚቻል ያሳየ ማለት ነው። እንዲሁም የመጀመሪያው ዲናሞ የገነባ ማለት ነው። ስለዚህ he built the first dynamo የመጀመሪያው ዳይናሞ የገነባ ሳይንቲስት ማይክል ፋራዳይ ነው ማለት ነው። አልበርት አንስታይን he developed special relativity theory። ስለዚህ አልበርት አንስታይን ስለ አንጻራዊነት ጽንሰ ሐሳብ ያዳበረ ሳይንቲስት ነው ማለት ነው። So now let us see Ethiopian scientists and their contribution. So the first one is Dr. Aklilu Lama, who discovered a natural treatment to schistosomiasis, also known as snail fever disease or bilharzia. ስለዚህ ዶክተር አክሊሉ ለማ ለስኪስቶማይሲስ ወይም የቀንድ አውጣ በሽታን ወይም ደግሞ bilharzia በመባል የሚታወቀውን ተፈጥሯዊ ሕክምና ያገኘ ነው ማለት ነው። So he found that the berries from the indoor plant, which is commonly used to make soap and shampoos in many parts of Africa, is a potent, inexpensive and safe molecide, and it prevents the spread of the parasitic worm. So በብዙ የአፍሪካ ክፍሎች ውስጥ ሳሙናና ሻምፖዎችን ለማምረት በብዛት ጥቅም ላይ ከሚውለው ከኢንዶር ተክል የሚገኘው የቤሪ ፍሬዎች ፖተንት ማለት ኃይለኛ ማለት ነው። ኢንኤክስፔንሲቭ ማለት ርካሽ ማለት ነው። እንዲሁም ሴፍ ሞለሳይድ ደህንነቱ የጠበቀ ግን ይሄ bilharziaውን የመግደል አቅም ያለው ማለት ነው ወይም የሚገድል and to prevent the spread of the parasitic worm ማለት ደግሞ ጥገኛ ትል እንዳይዛመት ለመከላከል የሚያስችል መሆኑ ገልጸዋል ማለት ነው። ፕሮፌሰር የዓለም ፀሐይ ሞከነን she studied the impact of pesticides on human health and the use of plants as medicinal against human and animal disease. Professor የዓለም ፀሐይ ሞከነን studied the impact of pesticides on human health and the use of plants as medicinal against human and animal disease. So Professor የዓለም ፀሐይ ሞከነን
ጸረ ተባይ መድኃኒቶችን ማለት እነዚህ ፔስቲሳይድ ምንላቸው ማለት ነው መድኃኒቶችን በሰው ጤና ላይ የሚያደርሱትን ተጽዕኖ እንዲሁም እጽዋትን በሰውና በእንስሳት ለመድኃኒትነት መጠቀምን አጥንተዋል ማለት ነው። ተወልደ ብርሃን ገብረ እግዚአብሔር worked to ensure biodiversity and the rights of communities to their genetic resources. Very important. አቶ ተወልደ ብርሃን ገብረ እግዚአብሔር ኮንትሪቢዩት ያደረጉት ወይም አስተዋጽኦ ያደረጉት to ensure biodiversity ማለትም የብዙሃ ህይወትንና rights of communities to their genetic resources ማለት ማህበረሰቦች የዘረመል ሀብታቸውን የማግኘት መብት ለማረጋገጥ ሰርተዋል ማለት ነው። ገቢሳ ኢጄታ won the World Food Prize for his major contribution in the production of sorghum. በማሽላ ምርት ላይ ላበረከቱት ከፍተኛ አስተዋጽኦ የዓለም የምግብ ሽልማት አሸናፊ ሆኗል ማለት ነው። ገቢሳ ኢጄታ ማለት ነው። ስለዚህ he is known for his major contributions in the production of sorghum ማለት ነው። በማሽላ ምርት ላይ ላበረከቱት ከፍተኛ አስተዋጽኦ የወርልድ ፉድ ፕራይዝ ወይም የዓለም የምግብ ሽልማት አሸናፊ ሆኗል ማለት ነው። So ቅድም እንዳየነው a scientist is someone who systematically gathers and uses research and evidence. The scientist ምንለው ስልታዊ በሆነ መንገድ ማስረጃንና ምርምርን የሚሰበስብና የሚጠቀም to make hypotheses መላምቶችን ለማቅረብ and test እነዚህ መላምቶችም የሚፈትሽ እንዲሁም to gain and share understanding and knowledge ግንዛቤንና ዕውቀትን ለማግኘት የሚጥር እንዲሁም የሚያካፍል ሰው ሳይንቲስት እንደሚባል ቀደም አይተናል ማለት ነው። ethical principles in science ስለዚህ ሳይንስ የስነ ምግባር መርሆች አሉት። እነዚህን ደግሞ አንድ በአንድ እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ የሳይንስ ወይም በሳይንስ ውስጥ የስነ ምግባር መርሆች ምንላቸው አንደኛው honesty ታማኝነት ማለት ነው። So honesty implies a general prohibition against falsifying, fabricating or misrepresenting data, results or other types of information. ታማኝነት ስንል ታማኝነት ማለት ውጤቶችንና ሌሎች የመረጃ አይነቶችን ከማጭበርበር ከመፍጠር ወይም አላግባብ ማቅረብን የሚከለክል አጠቃላይ ክልከላ ነው ማለት ነው። ኦኬ ሁለተኛው የስነ ምግባር መርህ በሳይንስ ውስጥ ሪስፖንሲቢሊቲ ነው። ሪስፖንሲቢሊቲ ማለት ኃላፊነት ማለት ነው። conducting and communicating scientific work with integrity, respect, fairness, trustworthiness and transparency and for considering the consequences of new knowledge and its application. ሳይንሳዊ ስራዎችን በቅንነት ኢንቴግሪቲ በአክብሮት በፍትሃዊነትና በታማኝነትና በግልጽነት በተጨማሪም የአዳዲስ ዕውቀትና አተገባበሩን ውጤቶች ከግምት ውስጥ ማስገባት እነዚህን ሁሉ ያጠቃልላል ማለት ነው። ሪስፖንሲቢሊቲ ወይም ኃላፊነት ምንለው ማለት ስለዚህ ይሄም ሁለተኛው የስነ ምግባር መርህ በሳይንስ ውስጥ ነው ማለት ነው። The third ethical principle in science is objectivity. Alama. Objectivity is an attempt to uncover truths about the natural world by eliminating personal biases, emotions, and false beliefs. ስለዚህ የግል አድሏዊነትን ስሜትን
እንዲሁም የሐሰት እምነቶች በማስወገድ ስለ ተፈጥሯዊ ዓለም እውነቶችን የማወቅ ሙከራ ማለት ነው። ፎርስ ኦፕንነስ ለተለያዩ ሐሳቦች ዝግጁ መሆን ማለት ነው። It entails not only the sharing of information but also the sharing of some of the means needed to understand, validate and apply information such as data, results, methods and tools. So openness ስንል መረጃ ማጋራት ብቻ አይደለም። መረጃ ማጋራት ብቻ ሳይሆን መረጃዎችን ለመርዳት እና ለማረጋገጥ እንዲሁም ለመተግበር የሚያስፈልጉ አንዳንድ ዘዴዎች እነዚህን መጋራትን ያካትታል ማለት ነው። competence ማለት ብቃት ማለት ነው። Says competence means that you have the ability to do science well. You are capable of performing a task effectively. ብቃት ማለት ሳይንስን በደንብ ለመስራት ችሎታ አለ ማለት ነው። አንድን ተግባር በብቃት ማከናወን ይችላል ማለት ነው። ይሄ ኮምፒተንስ ይባላል። ሌላው ethical principle in science is legality. ህጋዊነት ማለት ነው። So it's an observation of the phenomenon that the theory attempts to explain. So ህጋዊነት ስንል ጽንሰ ሐሳቡን ለማብራራት የሚሞከርበት ክስተት የሚያመለክት ነው ማለት ነው። Non-discrimination is also another ethical principle in science. So the science ውስጥ ካሉት ወይም በሳይንስ ውስጥ የስነ ምግባር መርሆች ከምንላቸው ለም አንዱ ነን ዲስክሪሚኔሽን ነው። ማለትም አድሎ አልባ ማለት ነው። አለ ማዳላት። So non-discrimination is to allow all individuals an equal and fair chance to access opportunities available in the society. ሁሉም ግለሰቦች በማህበረሰቡ ውስጥ የሚገኙ እድሎችን እንዲያገኙ እኩልና ፍትሃዊ እድል መፍቀድ ማለት ነው። አድሎ አልባ ወይም አለማዳላት ማለት። ስለዚህ ሁሉም በእኩልና በፍትሃዊ መንገድ እድል እንዲያገኝ መፍቀድ ማለት ነው። carefulness ጥንቃቄ ማለት ነው። Defined as the quality of giving a lot of attention to what you are doing so that you don't have an accident or make a mistake. So carefulness ወይም ደግሞ ጥንቃቄ ማለት አደጋ እንዳይደርስ የምናደርገው ነገር ላይ ብዙ ትኩረት የመስጠት ጥረትና ስህተት አለመስራት ማለት ነው። Well, if you like this video then, like this video and share it with your friends. And subscribe to Abahot Chemistry Tutor channel. Leave your comment for more videos like this one. Thank you for watching.